សួស្តីប្រិយមិត្តនៅក្នុងបណ្ដាញ YouTube ទាំងអស់បាទថ្ងៃនេះជួបជាមួយខ្ញុំបាទខ្ញុំបាទនឹងរៀនមេរៀនថ្មីមួយទាក់ទងទៅនឹង Microsoft Word ហើយមេរៀននេះគឺជាមេរៀនទី1របស់ខ្ញុំបាទហើយខ្ញុំបាទនឹងរៀនមេរៀននៅក្នុង Microsoft Word ទាំងអស់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានចេះហើយបានយល់ហើយតែសូមកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe នៅ Channel ថ្មីរបស់ខ្ញុំបាទផងហើយកុំភ្លេចដាក់រូបកណ្ដឹងផងបាទឥឡូវយើងមកមើលទាំងអស់គ្នានេះគឺជា Microsoft Word ឥឡូវខ្ញុំនឹងរៀន Microsoft Word 2016ខ្ញុំចុចដើម្បីចុចវាយើងអាចចុចវាដបល់ពីរដងមកខាងឆ្វេងរបស់យើងចុចវាដបល់ពីរដងមកឬក៏មួយទៀតយើងអាចចុចវាចុចមកស្ដាមមកយើងយកពាក្យ Open បាទយើងនឹងលោតបង្ហាញផ្ទៀងយើងមួយបាទនេះពេលដែលលោតផ្ទៀងណាឡាឡៃកាត់ធីងសិនពេលលោតផ្ទៀងនេះយើងសុំយកផ្ទៀងសនេះនេះដើម្បីយើងនេះចាំបន្តិចទៀតនៅ Microsoft Word ហ្នឹងគឺភាគច្រើនគេប្រើទូទៅសម្រាប់លើការងាររដ្ឋបាលនៅក្នុងអង្គភាពឬនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយគេតែងតែប្រើ Microsoft Word វាសំខាន់សម្រាប់យើងធ្វើការងាររដ្ឋបាលអញ្ចឹងវាចេញហើយអញ្ចឹងយើងចុចវាលើផ្ទៀងសិតសនេះមួយមកអូខេបន្តិចទៀតតើវារឿងយឺតបន្តិចកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែកុំភ្លេចអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតាមដាននៅឆ្នែលថ្មីរបស់ខ្ញុំបាទទៅហើយខ្ញុំនឹងបាទនឹងរៀនវារៀនមួយមួយទៅតាមជំហាននីមួយនីមួយហើយខ្ញុំរៀនរហូតដល់ចប់នៅ Microsoft Word ដូច្នេះអ្នកសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទៅចេះគឺអាចតាមដានមើលទាំងអស់គ្នាទៅហើយពេលដែលចេញចប់បែបនេះវាអត់ពេញក្រុមនេះអាចទាញមកក្រុមក៏បានណាឬយើងចុចលើនេះណាបីវាពេញអញ្ចឹងនេះគឺជាផ្ទៀងសិតសម្រាប់យើងធ្វើការងាររដ្ឋបាលនៅក្នុង Microsoft Word អញ្ចឹង Microsoft Word គឺវានៅខ្លះគេប្រើ Microsoft Word 2010 2007បើតាមប្រភេទកុំព្យូទ័រឬក៏តាមវិញដែលយើង update download ចូលប៉ុន្តែនេះខ្ញុំបានប្រើ2016អញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងនេះយើងនេះគឺជាផ្ទៀងសិតវាមានថានៅក្នុងនេះវាមានមួយទំព័រវានេះគឺមួយទំព័រមើលក្រុមនេះដាក់ page of ones page one of ones ទេសំដៅ page one of one មានន័យថាវាមានមួយទំព័រប៉ុន្តែនៅក្នុងមួយ sheet វានៅក្នុងមួយ document នេះគឺវាមានបាទរាប់ពាន់ទំព័រយើងអាចមានតែមួយទំព័រទេពេលដែលយើងវាយទំព័រអស់វានឹង load មកទំព័រមួយទៀតឥឡូវយើងមើលខាងលើនេះគឺមានសម្រាប់កលលើនេះមានវត្តមាតនេះគឺសម្រាប់ដាក់ស្រមោលតួអក្សរនេះឃើញពេលខ្ញុំចុចអញ្ចឹងវាចេញស្រមោលឲ្យយើងហើយកលលើនេះគឺ print preview កលលើនេះសញ្ញានេះគឺសញ្ញា redo កលលើនេះគឺ draw table កលលើនេះគឺ un redo កលលើនេះគឺ email កលលើនេះ save កលលើនេះគឺ spelling ក្រមនៅកលលើនេះយើងអាចបើយើងចង់ add ឬក៏ចង់ធ្វើអីទៀតយើងអាចធ្វើបានដល់ថាយើង new ខ្ញុំចង់ថែម new នៅលើខាងលើនេះចុចវាមកវាចេញនេះ new ណាប៉ុន្តែបើថាយើងចង់លុបវាថាខ្ញុំចង់លុបពាក្យ save នេះមើល save លើនេះពេលដែលខ្ញុំលុបគ្រីសចេញវានឹងបាត់ណាបាត់ save ហើយខ្ញុំចង់ដាក់វិញវានឹង load ឲ្យ save ហើយមួយទៀតកន្លែងនេះគឺមកក្នុងក្រមទៀតមកស្រួលក្នុងក្រមមកគេដាក់ថា show below the ribbon នេះពេលដែលយើងចុចលើ show below នេះវានឹង load មកក្នុងក្រមនេះណា load មកក្រមហើយយើងអាចដាក់វាទៅលើវិញគឺយើងដាក់ show above the ribbon នេះវា load ឡើងទៅលើវិញអូខេហាមកកន្លែងនេះវាមាន file វាយើងយឺតតិចកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំអូននេះ cache file ចាញ់ហើយមានពាក្យ info ពាក្យ info នេះមកពាក្យ information ណាហើយពាក្យ new ពាក្យផែនពាក្យ save ពាក្យ save as print share export close account option អញ្ចឹងនេះពាក្យដល់ពេលយើងចុច open វាចេញបែបនេះដល់ពេលយើងចុចពាក្យ new វាចេញអញ្ចឹងមានន័យថាបើយើងចង់ជ្រើសរើសទាំងសិតថ្មីចុចវាយកតាផ្ទៀងណាមួយដែលយើងពេញចិត្តមកបើយើងចង់ត្រឡប់ទៅវិញអាចចុចពាក្យ close ក៏បាន
close bởi công việc khác với miền isip mùi tiết bởi tay này miền clay này mùi tiết thì cái chất biến các bạn nào các bạn đấy chụp lòng có biến bỏ tiền những vinh hai mặt lấy nít biến biệt home home là nhóm mơ ngọt nè là bất thoát đặc nhóm vay biệt thà vay biệt thà xà lá bạc thông sẽ xa vượt bồ cho nó vượt bố ok vượt bố nè à lâu thoát đặc nhóm select cho bìa select period select cứ dương cho control A mình đang dương dương select tiếng off về đây dương cho control A về select tiếng off đưa cái dương mới tiết những ai cho là lên mouse face mà dương cho chụp ô về máu ô tít tít ở mà đây dương chọn ô về à lâu thằng ô thằng thằng nhầm chọn ô trong đầu vật bù chẳng đấy ô này hay dùng nhiều biện khác về bật đấy hay dùng từ máu nhầm biện khác nữa vì miền biện sập khác biến mới tiết control H là lấy nhôm vô một pass về pass lại nấy ai chơi mouse đam về máu nhưng khi bị pass option nấy nhưng chơi rồi nấy máu chơi bóng bị chơi rồi nấy vật bồ bắt được lại nấy nấy bị khập rưỡi mũi tiệt nhưng xong tổ à lấy nhôm trong ở về vật bồ nó tự lọc một vĩnh anh bạn quay quay đi đấy nhưng chơi những lấy đi đồ này lấy đi đồ nữa mũi ok về tự lọc một vĩnh hay bịa copy nó cắt khóc nghĩa nhưng chơi bịa copy ai tập mỗi nhôm nhôm mà đã đang cầm này đang cầm thay với cắn nhôm nhôm bịa càng cầm này nhôm nhôm mà đã lên này nhôm đồ chạy lip ha thì các bạn được cái chạy control V chạy ha các bạn chạy control V các bạn làm rõ sắc cắt vía cái chạy vận bồ à cái lớn ọt bạt tiền cầm bạt để chép bịa cắt copy khóc nghĩa cắt cứ dương bên đây là dương cắt vía chén hay bịa copy cứ dương chấm lon vô ok à lỡ thao ta mới tiệt trong trong select về tương off select cứ dừng chích color đấy color thao thao bốn select tương off à lấy dừng mơ một cái này cái phone nhé phone này cứ phone cái miền trung sắc khát ở phía miền control bộ shift bộ f sẽ dừng chích lên ní máu vì chân bệnh này cứ những ai chơi được thao đặc trong chơi được vô này khmer OS mô lại ní vì chân chân hay đi mà chơi được khmer OS mô lại ní vì chân bệnh này hay nơi cần chrome mình bắt khmer OS bắt bóng nâng chrome điết mình chrome chân điết mình xuống nâng chrome hỏi mới anh ấy cứ những ai phải chôn bán phục hết tùa xo nữa phục hết slide thật tay tùa xo ní ngay download chôn bán ok nè ở tại này chúng ta sim riệp tức mẹ sim riệp cái mà cần lực hàn lưới khóc nè đại sao cần lưới với phnom anh ấy cứ cái mà pin này khóc nè cái lại này cứ sim riệp mẹ sim riệp vận tải à cần chrome này cứ vật bộ on đôn pin như cái này đôn pin body này thì khóc nè ai bây giờ trong bri vía nè chúng nó sợ e này nhưng trong bri vía chúng lựa A này mỏ A thông này được cái dân chất là lưu này các bạn này thì ngài chơi được các bạn được cái dân chất lưu này đấy, cái đấy phải buồn phải phần mùi phải phần bày xàm phần mùi để cái hạt xóa này cái chân này thông tâm lưng đề chất về mỏ đấy để cho em với dân chồng tôi với những ai với tôi được lên đi các bạn đã đọc về đọc buồn được cái dân tôi với được lên đi các bạn đấy bố ca tầm là cặp đồ phần là so hay chúng ta bằng vì những cái chúng ta selection và chúng ta select bàn đấy cứ bên đây thảo đồ để những cái vật bồn rom đấy cứ biết được đây là vì pro ấy rồi những bạn select nhé cái này phần rom đấy cứ cái này sao thom bên này chúng ta sao thom bên đây thảo này bị lần thom á mà chúng ta lưu với những chụp về bật mình nó chụp lưu về với nhá chúng ta về trade này sao trade này vì mình tập trung sao cắt về này anh ấy cắt mình tập trung về đấy control bộ sau B anh ấy control bộ sau I lấy một bạn chơi đến chơi control sau I này cái đấy về trade là bây giờ chơi bật biến cứ
dùng chạy control I vì nó bị bật là cái này cứ mình miền trong cắt vía cứ control sao dù control bộ sao dù nó còn thế bởi dương chọn lại một tập pin tập bấy cứ dương tập tập select cho hiện crop này ông mà này dùng chọn mang cành nhé đặt nguyên cành nó đấy hay dùng chọn bật vĩnh chọn bật cái này nó hay cái này cứ à so để cụ cắt đấy mình để thả miền một tượng một cắt à so dùng chọn lục về vĩnh bật về nó cái này cứ miền cà rì crop miền biển xoay cồn pi à thôi ở biển để miền pi bị crop một thằng là tực ha đỡ ô nữa mình miền a so e với miền lệ pi hình cỏ hay miền o này cứ gray mình đây thà đôi chỉ mét gray km gray nữa cứ dùng phần này dùng chất bật bình máu hay một cái này cứ chia effect một tua so nữa như trong chạm về miền chạy mưa tới hay trong mau tới nó trong trong miền à so nông miền bừa kêu bật chụp với nhau so nóng đấy anh ấy bừa lớn anh ấy bừa cả hòm bừa sừng tổ bừa từ rồi bật chụp mình bừa từ rồi bật chụp mình mó hay đặc biệt như tranh bia mỗi tranh bậc này đấy đặc biệt anh ấy cứ lấy bảy cron ấy cứ mình đây thà bây giờ tranh bia cứ bảy cron việt đặt được chậm được ngày nhé bảy cron chậm chán hay bây giờ bây giờ chơi background thôi vì nó bắt select phần tay nhưng chơi select một vĩnh nhưng chơi select một vĩnh mó hay là những chọn đạo về vĩnh chọn bật về vĩnh chơi năng còn là bị bật ở hai để select về vĩnh mó hai mà tập mó nhưng chơi một cái này này cái này cứ mình tập vừa sò không á bà về mình đây tham để chúng đã vừa màu nhưng cứ mình đây tham tua sò nó cứ màu càng không có hòm vừa từ rồi nhưng vừa chuẩn bị ok mà này chúng đã vừa lường nhé, vừa lường đường khnóng, hay vừa tự cội vật chủng vừa có vừa còn khnóng vừa tự cội vật chủng mình nhé. Nhưng sau này vừa nắng vừa đã vừa nắng tới, đã vừa nắng trong ngó, cái sạch. Đó là mò khẳng lệ ní, cứ chia tập hết sentence, sentence bên đây tập, ở đây ní chụp đọc sang lệ đề, và những bài sang lệ thằng là I love you, sorry, I love you. Okay, I love you. Bạn sẽ chọn chọn select bấm đi. Select sẵn á. Bạn sẽ dùng select sẵn là lấy dùng vô biển sentence là một dùng bị thông định. Bị thông định là 70 vô. Okay. Bây giờ nhóm chọn lựa à sentence case ấy. Mình đây thà ai ní về thông hay bộ à cõi ní tôi tự ngỏ. Bạn sẽ dùng vô biển locate. Mình đây thà à mục ní tôi mình để tôi đừng ngon đọc về lower case này xin tôi lower case này thì tôi đừng ngon đọc về upper case này mình để thà việt thông đừng ngon đấy thông ngon nhưng tôi định làm du ấy tôi việt thông ngon đọc về này cứ mình để thà việt ở tập bộ tua sao nó cứ thông ai thông ấy ai lấy thông đọc về o đọc về tôi nhé anh nói xua đi mưa tao khi anh ấy được khi anh ấy sao tôi được mục ở đà na sao tôi được mục cái vai tôi để trái phía trên cái prana lơ sinh thành khai sang lơ nắng nằm bay bay sang sang lơ nắng ở cung trên hay cùng bay miền vì miền cao viên trái bế trong miền bắc nắng hay miền cực trong đường miền bắc tao theo tiết hay cùng play chui cho subscribe này cho nên tham gia vào trong bát phong bát số mặc quân số chụp nên miền cực tiết